Alla mamma, quando ti guardo mamma, sento una grande dolcezza, quando tu mi accarezzi, sento un brivido dentro in me, perché ti voglio tanto bene come tu lo vuoi a me. Mamma, è la prima parola che ti dici, mamma una dolce canzone, mamma quante volte ti chiamo così, mamma c'è un amore grande per me, ti vedo più bella di tutte, ti sento sempre accanto a me, le tue dolci parole ti dicono tutto il tuo amore per me, auguri mamma.